Pamirsa, yadiastun sampun wénten pawara-wara mangda olahraga ring jero, nanging kantun kapanggih krama pamekas yowana sané maolahraga ring lapangan umum. Yadiastun asapunika, yowana inucap sampun nabdabin becik anggipunipun. Raden Bambang Cahyo Wibowo, silih tunggil yowana sané maolahraga ring wewidangan lapangan Puputan Badung maosang, sadurung ka lapangan ipun sampun sayaga saking jero antuk ngamargiang pemanasan ngawigunayang masker, makta hand sanitizer taler ngwacikin tangan. Mawali saking maolahraga, ipun mabersih minakadi masiram, taler ngumbah kuaca miwah masker sané kawigunayang salami olahraga. Sebelum mau olahraga, biasanya tiang dari rumah sudah persiapan dulu, prepare apapun itu, mulai dari makan, sarapan, pemanasan sebentar di rumah, dan cuci tangan yang sudah pasti, kemudian perlengkapan masker, hand sanitizer, dan segala macamnya. Dan yang terpenting tiang cukup istirahat. Waktu istirahat itu sangat perlu, dan mengukur jam tepat untuk olahraga jam berapa. Misalnya contoh untuk berjemur, kita tepat jam 9, berarti tiang harus jam 8 sudah di sini, olahraga sebentar, pemanasan, kemudian dapat step-step yang tiang inginkan, baru kemudian tiang melaksanakan penjemuran seperti rekomendasi pemerintah. Mungkin setelah itu, tiang biasanya langsung dari rumah sampai rumah, ganti baju, langsung dicuci, masker langsung dicuci, cuci tangan, mandi, bersih-bersih, dan segala macam, baru tiang makan lagi dan pemanasan lagi. Setelah itu, tiang biasanya istirahat lagi untuk mengumpulkan stamina dan waktu istirahat. Satios ngamargiang social distancing, ring lapangan Puputan Badung taler sampun kasayagayang genah ngwacikin tangan. Sarana miwah piranti olahraga sané nénten dados kawigunayang sampun kadagingin garis kuning, pinaka upaya nambakin panglahlah COVID, majalaran sarana olahraga inucap. Sukma miwah Juliana.